oro Bisramganj motor stand o CAA tini bill pass wngmani din parliament o. Aboni biruddhe chwng tini Black Day khlaio. Aboni bagwi norok tini khorang tisa lai. Aboni buphuru bagwi. Theka norok tini aswk lai kha o jaga o? Chwng oro wngkha prai 1 ghonta. Naimasak rok nongno tabuk nai tongkho. Borok to orono tongo, kuno somosya kwrwi. Borok rok nongno oroni pundi omo hai rok tongwi. Ehe, naimwthang rok chwngno kuno somosya khlaiya. Mung rok khe tamo khlai? Ani mung Joshua Debbarma. Tini oro 2019 o je CAA bill pass wngmani parliament o, aboni biruddhe chwng oro Black Day hinwi chwng khlaio. Proti bosorno chwng khlai tongo omo bill pass wngma dini. Next year ni simi chwng khlai tongo. Sudu Tripura simiya, North East ni joto state o khlaijak tongo. Tai Tripura ni sudu Bisramganj simiya, joto jaga o khlaijak tongo. Khumulwng, Agartala, South Tripura, Dhalai Tripura, joto jaga no TSF ni wngwi NESO ni bwkhak twi khlaijak tongo. Tini salo Black Day hinwi. Hingke Omo hai khe kwbangma jaga norok andolon khaimani bisingtwi bo tabuk se jora twi nongni je khorang khnaya no hwnwi mano government ni thani o. Abono twiwi tamo haste haphangno tamo kwchangno muchungkho? Haste haphangno tamo sanai? CAA bill to 2019 o pass wngmani, hinkhe a jorao bo saimano haste haphang, kaham no saimano a jorao bo. Je Tripura ni bagwi omo hamya hwnwi TSF protest khlai tongo agi bo. Hinkhe o TSF protest khlaimani nugwi tongo borok, tophano chini khorangno khnaya. A jora tongnai MP tongo khoroknwi, ang bung sana thangliya. A jora sabo MP tong borok saimano Tripura hani borok rok. Tophano chini khorang khnaya karwi borok o bill no pass khlaio. Tini sab sab rok phai manjak khe? Tini oro Soro South Division ni joto executive committee tongo oro. Tai Pramod Nagar Twijilik ni school ni sok paijak tongo. Amo swkno.